Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan a Shaira, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May papan iti ugalik ti inak ibinglay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Shaira dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay aya ka na yun nakngasit gansi ka, Ricky. Pasensya ka na, Shaira. Kaya't ka kumala ang akasarsarita. Break time tayo, mat. Isong adda pa'y ti oras tangag istorya. Jack pagtatakunan aka istorya ti kasken ka. Aha. Apay ka di akagurguran, nak. Awan matidakas nga inaramid ko kan ka. Basta di ka kaya takasarita. Iso apang nga asim. Di na kun as-asit gan. Gamapay, Shaira. Awan mati amok arason. Tapno kasta ti ipakpakitam kanyak. Basta! Di kan umasidag kanyak, Ricky. Tauray ang nyapay ti araramidam. Talaga adi ka kaya't akasarita? Wanan, Shaira. Kat pakawanan na kuma. Noan yaman ti inaramid ko asaan anasayaat. Di nakman mingmingmingan akasta, sika, Carlo? Agraraman. Mingmingmingan kaayamat. Kat no sang kakita, nak? Ibagamkit din adinak mingmingmingan? Ha? Saan ka mataming mingmingan ah? Anya? Wen, Shaira. Hangam ni. Aguray ka. Napuskol kayam unay ta make up mo. Uray ko mano bagbagay mo. Saan mout? Buisit ka? Agtal na ka man? No awan ti sabaling nga ibagam. Di na kon kasarsarita. Ha? Ayawan mo, Shaira. Imbis ajak makita dayta napuskol a make up mo. Feeling kan tumot ngamin. Feeling ka asika tikit kitaak. Huston ko nakmat. Umadayo ka kanyak. Gapot ajak kahit amakita ti panagrupropam. Imbag ko mano gwapo ka. Apay, ti kunam ka de kat napintas ka, Shaira. Adun tupay ti makaatiw kan ka. Atiwon na ka ti balasang ang naggapo ije probinsya. Nga uray awan ti make up na. Pumanaw kan kunak. Ang mga numabarsak ka iti tumbler. Ha? Ala, wunan. Panawan kan, Miss Suplada. Puisit na dya, Carlo. Ibaga nakit din anapuskul ti make-up ko. Nan, kita akman nga agpay sutarupam, Shaira. Kita man, no agpay so timbaga day dya lalaki. Na? Apay nga katawa ka. Kasanumat ngamin, nasobra am ngagpay so tinag-make-up. Ay, may saka mat. Di nakpay isakit mat. Isakit ka, Alexa. Nga makakatawa aklaan ka po iti itsuram. Ingka man iti restroom, ingka agdiramos. Apay nga agdiram usak ngay. Nasobra am nga ron tinag-make-up, iso adinilaw na kan ni Carlo. Wanan, buisit ti kastoy. Di nakman katakatawa na kasta, Alexa. Ay, Shaira, agar-aramid kamat ngamin iti pangkatawa, andakan ka. Nagbadoy matanday ta a Kristi. Madlaw ang naggapo iti nasulinak a lugar. Ha? Si Kamat, tila madildilaw mo. Agpay sumata. Kita mati pa nagkawkawis na. Di ka man mang dildilaw. Tano si kati dilawanda. Naglaka ka masakitan. Kasano ajak dilawan? Kat makitak nga rod. Ay, jak amo kan ka, Shaira. Baliwa man ti kasta nga ugalim. Nakauy-uyaw ka. Anya? Kan apaam amin nun akatrabahuan ta. Agyaman ka, tadida ka tututupan.
Ay na, didak matutupan. Gaputa mo da nga adda rason no apay akas jaya kadakwada. Kan may sa, apay ngamin nga ipapilit dati makisarita kanyak. Katjak nga rugkaya takasarita ida. Apay ngamin akas taka kadakwada. Basta, talaga adjak la kaya ti makisarita kadakwada. Ay na, Shaira. Kinakurang ti panunot day tangar aramidam. Ay, saan akurang ti panunot ko, Alexa? Awan kurkurang ko anya. Ay na, literal manan ti panagawat mo iti imbagak, Shaira. Panunutam ana imbag ti imbagak, tapno maawatam ti kayat ko asawan. Si kagayam tinangisukatan ni Jake kanya, Christy. Shaira, Amok a ginargarim ni Jake. Iso ana ibaw ingken ka ti panagayat na. sana pud no date na, Shaira. Naginayat kami kini Jake. Iso ang naadan kami iti relasyon. Imposible mat asika abadoy ti ayaten ni Jake. Napimpintasak nga dayo ngam iti sika. Iso a jackpot dyan nga ay ayaten na ka. Di kanto matlaagragsak, Christy. Gaputa di kay sardengan ariribukan. Ilaban ko ti karbangag. Gaputa syaktiim mo na, akaayan ayat na. Nagwinaswas kayon, Shaira. Iso apang asim, tadi ka kumamit mang riribok. Di ka mang parnoy iti parikot. Saan asyak ti kalkalabanam, Christy? Gaputa di mo amot ti kabailak nga aramidan. Ti kukwak lang. Isong asaan ang mabalin asika ti mang tagikwa ka ni Jake. Kasladyak maaklon ani Christy tinangisukatan kanyak ni Jake. Anya ko ma, ti saan anak kapapati ijay, Shaira. Anya kamatan, Alexa? Kanayon akong tram dagiti ibagbaga ka. Saan mat? Saan mat ngamin anakaskas daw ti ibagbagam, adi mo patyan. Napimpintasak na adayo ngam ni Christy. No may papan iti kwarta, agpada kami iti sweldo. Anya pa'y lati sapulan ni Jake kanyak. Day Jake pa'y lamot a babae ti pinili na. Wan, Shaira. No iti lang atiwam ni Christy. Ngam no ugali, ada yung anasaysaya at ti ugali ni Christy ngam sika. Kat nalabit, dayta tinakita ni Jake. Anya? Amom, Shaira, napintas kang agpaiso. Ngam, naalas namin ti ugalim. Nauyaw ka, kan managtagibasit ka. Agbaliw ka kumangaminan. Di ka kumamasaksakitan ni timbagak, Gaputa pagsaya atam mutlaang ti panangibagakken ka iti kinapudno. Christy? Shaira, Wen, nakita kang agmaymay sa. Iso nga inasitgan ka. sige, Shaira. Agsubli ako ni iti opisina. Dandani kayo man alauna. Christy, pangaasim. Kasarita na kumapay. Sana bali. Di kan apaon wano pagsasawan iti makapasair. Naamiris ko. Asyak gayam ti ayan ti bidot. Naalas ti ugali. Isu siguro nga insukatnak ni Jake. Kat bidot ti pagbagak idikan ka nga inagaw mo. Isu pangaasim. Pakawanan nak. Diya ka mo no si pupuso dahil na panagkid daw mo iti pamakawan, Shaira. Ang di ka madanagan. Gaputawan ti sakit tinakam ko kan ka. Si pupuso ti panagkid daw ko iti pamakawan, Christy. Iso nga inasitgan ka. Sa anak gayam ang naragsak. No adda tao agurguraak nga awan mat umno arason.
Agyaman nak nukas na, Shaira. Kinapudno na. Sa anak akomportable di opisina. Gaputan mo nga adamang gurgura kanya. Sana panunod ko ti ag-resign. Ay, saan? Di ka resign. Diyak kaya ta siya ti makagapu iti ipapanaw mo. Kat sapay ko tamani po dita. Agayam tan. Jake? Anya ti masapol mo, Shaira? Adala kayat ko nga ibaga. Di ka madanagan. Ta saan apagsakitan tinakam mo ti ibaga. Ha? Ipaay kon ti wayawayam. Kat ikarik, adi kay pakibiyangan ka ni Christy. Pudno ka di daytang ibagbagam? Wan, Jake. Maawatan ka. Gaputa asi inumat ngay ti lalaki ang manghayat kanyak. Kat kastoy mo ti ugalik. Agyamanak, tanaka amiris kamatlaeng, Shaira. Kat pakawanan na kuma. Ta pinasakitan ka. Maaklon ko ti amin. Gaputa basol ko matlaeng. Sige. Panawan ka pa'y dito eh. Taagawid kami ka ni Alexa. Agan-anad ka kumaakanayon, Shaira. Nadagsan ti barukong ko api manaw iti ayan ni Jake. Kasladyak mayud ang dagiti sakak. Gapu iti maudi apa nang ibaga nang agan-an nadak. Maawatak ti marikrik nam, Shaira. Nagasat ni Christy. Gapu ta ison ti agtagikuha iti panagayat ni Jake. No kumangaminta nagsingsing putak idi. Nalabit. Da kami pa ila ti agnobyo ita. Saan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa, Shaira? Iso nga awata mon. Ipakitam ket diti panagbalbaliw mo. Tapno adda maay ayo kan ka. When, Alexa, adda pa'y nga tamangayat kanyak. Adda, di ka madanagan. Basta baliwam tinaalas nga ugalim. Kasla nagbaliw ti lubong ita, Shaira. Anya ti kayat mo asawan, Ricky. Kasla awan mo ti madamdamag ko akaapam. Talaga mo't nga awan. Gaputa kayat ko tinatalina ay apa nagbiag. Kasta aya, Shaira? Itaman pa'y? Pangaasim, Ricky. Di na kumamot katawaan. Nasaya at mat no nakapagpanunot kan, Shaira. Wan. Gaputa nakaamirisak. Idiin sukat nakti kaayan-ayat ko iti babae nga adayo ang nasingsingpet ngam siya. Nagmayat gayam talaga no awan ti kaapa, Alexa. Launay Kitaam, ado pa yan ti mayat ang makigayam kan ka. Wen nga rod. Ngam, jaklat ta maiwaksi iti panunot ko ni Jake. Tunggal makitak ngagkuyog da ka ni Christy. Madudog ti puso. Masakitan ka, ngamin, di mo aklunan nga awan kayon. Ngam si ka mismo tinagko na idi nga ipaay mong ti wayawayana. Iso nga ag-move on ka matan. When, Alexa, no pa'y narigat nga ramidan, ikarigatak nga aklunan. When, Shaira, katpatsak, adda ti agur-uray aparakan ka. Shaira, mabalin ka di nga agidnan tanto amapan iti kasar ni Alexa. Ha? Sigurado ka akayat nakakakuyog? Wan, apay ko maasaan ngay. Wen tatinang tangsitan ka idi. Saan nga umdas arason dayta? Tapno di kan kasarsarita, pinoy bilang agayam. Agyaman na, Ricky. Gaputa uray kasjay ka alas ti impakpakitak idikan ka. Dinak inadaywan kan ginura. Kas itinaybagak, saan nga umdas dayta? Itultuloy mo kit diti agbaliw. Tapno umadupay ti tao ang makigayam kan ka. Wen, Ricky. Kat agyaman ak unay kada kayo.
iti saan nga agsarday apang magbagayo kanya. Maragsakan na, gapot na nasingit tamutan iti tunggal maysa, Carlo. Wala, Shaira. Nasingpat ka matgayam. Wana, gapot na nabaliwa kung tinagalas nga ugalig. Deta nga miti ka na yun adilawan dagiti tao kanyak. Deta pa yun ti makagapo, no apay nga insukat nak ti kaayan ayat ko. Nasaya at mat, tanaka-amiris kan, Shaira. Wen nga rod, naladawon ti amin, gapot ta insukat nak ti kaayan ayat ko. Pudno launay ti kunada. Asa ka la makaamiris, no adda mapukaw kan ka. Wan, Shaira. Katuray na sakit man tiwagas ti Apo, tapno makaamiris ka, agyaman kalata. Gaputan nagbalbaliw kan. Kita man, adon ti gagayim mo. Kan maysa, saan ada kayo kan ni Jake tinaikari iti tunggal maysa? Wan, Carlo. Kat amok, adan to pa'y mangayat kanya. Shaira, si ka lang ti pitpitik to'y pusok. Jak marik na iti asino man a babae. Daytoy amarikrik nakken ka. Ricky, sigurado ka at talaga nga ay ayatan nak? Iti laksid ti agkakasakit nga imbagbagakkan ka idi? Sigurado ak iti marikrik nak, Shaira. Iso nga aklunam kumati panagayat ko. Ricky, saan alapad ti saan anasayat nga ugalim. Gaputa makitak mat. Apod-pod no anagbalbaliw kan. agyaman nak unay. Gaputa inayat nak nga uray kastuyak. Nasingpat ka, Shaira. Gaputa makitkitak daytan kan ka. Di mo nga minan panunutan tinapalabas. Gaputa nagbalbaliw kakat nga rudan. Gaputa di naksinardengan a binagbagaan. Kan maysa, nakaamirisakmat. Iso ang nagbalbaliw akon. Dayta jay kunada at itunggal tao. Adda nga adda ti pagbaliwan na. No kayat nang agbaliw. Sa bagay mo't kit di sige. Aklunak ti panagayat mo, Ricky. Nang rona, kat napanagnakak, ti kinapudnom. Agyaman ak unay, Shaira. Gaputa sinong bata nakmatlaan. Maragsakan ak para kan ka, Shaira. Gaputa na saraka matlaangan ti lalaki at talaga amang ipataggan ka. Wan, Alexa. Kita man nagpay so tigasatan niya. Ni Ricky akanayon ko apabainan idi. Isugayam ti agbalin akaayan ayat ko. Wan nga rod. Kinunampay idi nga uray anya ti mapaspasamak ket di mulatan kayat akasarita. Anya ngay ita. Wen nga rod Agyaman naklaunay iti Diyos. Gapot adda kayo nga inaramat na nga instrumento tapno agbalbaliwag. Kan maysa, adda pagsayaatan ti panangisina kanyak ni Jake. Gapot ay so ti maysa arason a nakaamirisak. Wan, Shaira. Ngam ni iwaksi mo ni Jake. Gaputa naragsakdan ka ni Christy. Kan, agayan ayat kayo matan ka ni Ricky. Wan, Alexa. Awanan ti sapulak pa'y ka ni Ricky akaayan ayat ko. Gaputa na kasingsingpan. Iso adi kan agtangtang sita. Tapno di nakapanawan ni Ricky. Wan, talaga nasingpet akon. Tadyak kaya tamapukaw ko tinasingpet kan nataer anobyog. Anya? Dakkel unay ti panagyaman ko, gapo tan nakaamirisak ket nagbalbaliwak. Iso nga ita, natalnan ti panagbiag ko iti sidong ti asawak ken anak ko. Ket husto gayam ti kunada, anaragragsak ti panagbiag, no awan ti kaguram, ken manggurgura ken ka. Alakastan ket agyaman ak unay.
Tuy pagayam mo, Shaira. Shaira, agyaman iting ka panangibinglay iti pakasaritaam. Ket pudno launay. Anaragragsak ti panagbiag no awan ti impenem asakit tinakam. Ket sapay la kuma, tagnanayonan ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti tinagan a Shaira, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.